Suang songon i do tong, bona ni ompunta Raja Jawa Malena hita di Lampakna. Asa sisada lulu anak, sisada lulu boru, sisada lulu tano, jala sisada lulu harajaon. On pe hulahulanta Palaipeti on. Hata ni situatua na mandok: Tinallik hulik-hulik, tarida holi-holi. Molo anggina hasuhuton, hahana ma tong na gabe panamboli, manang na paniroi, suang songon i do nang sebalikna. Molo hahana hasuhuton, anggina ma tong na gabe panamboli, manang na paniroi. Di ulaonta di tingki on. Apala hami marpaung ma na mangkasuhuthon ulaonta sadari on. Di hamu haha doli nami, marga Mangunsong, anggi doli nami, marga Napitupulu, suang songon i Raja Pardede, anggi doli nami. Ala di hami nuaeng ulaon on, hupasahat ma tu hamu haha nami dohot anggi doli nami. Asa marsada ni roha ma hamu nang di parsaut manang parsinabung di ulaonta sadari on. Partingkian on, hupasahat hami ma tu haha doli nami marga Mangunsong, mauliate. Sangap on hupasahat hami ma jo tu anggi doli nami, Raja Pardede. Jadi, mauliate ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni Raja Sutan Malena. I do tutu, apala di bagasan tingki on, nunga dipasahat hami, doli nami, Kopi teh manis. Iya, tunggu itu ada belah situ. Yon, yon kopi. Kopi. Jadi, hita Pardede, pasahat hami ma jo tu haha doli nami Sangkui, asa marsuara haha doli nami Sangkui. Gabe jala horas, sada suara ma hita. Mauliate ma di haha doli nami Sangkui, i pe sahat ma jo hita Pardede. Ba, dison do bapatua, bapatua ma. Gabe ma jala horas. Jadi, hata ni natuatua na mandok: Ompunta na parjolo, i pe tutu di hamu haha doli nami na marpaung. Mauliate ma di hamuna, dipasahat hamuna pangkataion tu hami anggi dolimuna. Molo hahana inna na marulaon, anggi doli ma tutu na gabe parsautna manang parsinabungna. Suang songon i do nang sebalikna di hita na mardongan tubu. Molo anggi doli hasuhuton bolon, haha doli ma tutu na gabe parsautna. I pe songon sian hami anggi dolimuna marga Pardede. Ala adong dope haha doli nami marga Napitupulu. Hupasahat hami ma tu haha doli nami pangkataion on songon sian hami anggi dolimuna marga Pardede, sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma hami. Asa dos ma rohamuna haha doli nami Napitupulu dohot Simangunsong na gabe parsautta manang parsinabungta di bagasan tingki on. Hupasahat hami ma tu hamu haha doli nami marga Napitupulu. Jadi, mauliate ma, mauliate ma di hamu tutu anggi doli nami marga Pardede. Ala dipasahat hamu do sangap pangkataion on tu hami haha dolimuna Raja Napitupulu. Sonari di hita pinompar ni Raja Napitupulu. Wah, sada hami hita. Gabe ma jala horas. Jadi, mauliate ma di Tuhanta nuaeng. Toho ma i. Ala gabe do hita mangulahon i, molo hahana ma gabe mangulahon i, sebalikna. Jadi, andorang so hujalo hami pangkataion on, ala dison dope haha doli nami marga Simangunsong. Sonari pasahat hami ma jo pangkataion tu Raja Simangunsong. Asa hamu ma na gabe parsautta apala tingki on. Mauliate ma. Mauliate ma, saluhutna hita pinompar na gabe. Pinompar ni Raja Simangunsong, Simangunsong Marpaung Napitupulu Pardede. Nuaeng sahat pangkataion tu hami Raja Simangunsong. Mauliate ma di sada ni rohanta i. Antong hata ni Tuhanta, i do ma dengganna i jala uli, molo tung pungu angka na marhahamaranggi. Songon hita na marhahamaranggi ma sada rohanta. Jala di partingkian on, dos ma rohanta saluhutna. Hupasahat hami ma, tapasahat ma tu Tu raja i, dison pe nasehat ate. Raja i, raja ni tuson. Muda ma na patorus tong. Tu ningkan na patorus sahat tu ujungna. Songon i ma, hupasahat ma partingkian on tu amangudangku. Amangudangku ma na gabe pasahat tu ulaonta sadari on. Dos ma rohanta ate. Pasahat ma tu raja i, raja na martubu. Tema. Mauliate ma di hita. Asa sada hutan, sada hutan, hita martubu, parangintuta Raja Simangulamela. Kursi do nian molo adong sada dison. Asa unang sai dia. Ndang adong kursi na kosong. Balian nami na mangalap boru Panjaitan. Sahutulan hita pariban. Raja ni dongan sahuta nami. STM keluarga. Sahutulan hita. Diloi hamu hami di na mangkatai mangadopi hulahulanta marhabukan on. Pasahat hami ma tuan. Mauliate ma di hamu hasuhuton nami marga Harbau. Tongtong di pangkataion on hami dongan sahuta. Sian hami dongan sahuta. Asa sada ma hita. Anak tua-tua. Hita dongan sahuta. Sisada boru, sisada ulaon. Antong, hupasahat hami ma tu hamu raja ni boru ni hasuhuton nami. Botima. Sada nai, non. Tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami Panjaitan. Tiroi hamu hami ma. Hita na mardongan tubu. Adong tabumbalo be surat kami di mangadopi. Gabe ma jala horas, sian hami Panjaitan. Tulang Hutabagian. Ise dope, adong dope. Bona Tulang Pangaribuan. Bona Tulang Pangaribuan. Bona ni ari Hutagaol. Bona ni ari Hutagaol. Hulahula na marhahamaranggi Sirait. Hulahula na marhahamaranggi Sirait. Panjaitan. Panjaitan. Mauliate ma amangboru, molo hami sian hulahula na marhahamaranggi, rap ma hami dohot tulang. Tulang Rorobot Sihombing. Tulang Rorobot Sihombing. Tulang Rorobot Sihombing. Mauliate ma di hamu saluhutna hulahula. Raja nami, naeng mangkatai ma hami dohot hulahula nami marga Purba. Molo na on na hurang lobi di pangkataion nami, tiroi hamu hami tulang. Suang songon i di hita na marhahamaranggi. Molo au na hurang-hurang di pangkataion hamu, dengganhon hamu au sipsip. Asa ajari hamu au di dia na sala. Baris-baris ni gaja di ura pangaloan. Molo marsuru ma tu tua raja mengkon pangoloan. Molo nioloan martamba-tamba ma anggo pangoloan. Hujalo ma pangkataion on. Pasahat hami ma tu hamu hulahula nami Marga. Mauliate ma amangboru, dison boru nami nangkin sian hamu na marhaha maranggi, mauliate ma amangboru. Jadi mangido jo hata tu amangboru partingkian, lehon hami jo partingkian asa marhite hami. Jadi songon i ma di hita na marhaha maranggi, pomparan ni ompunta na gabe si Raja Purba. Na adong di inganan ni Mulaeng, asa marhaha maranggi, dison saluhut tulang hita. Laho mangadopi raja ni pamoruonta marga Sodang Malilang, marga Marpaung. Jadi dison hita suang-suang ni anggi-anggi doli nami. Lumba-lumba Tabo-tabo, lumba-lumba Batu, dongan marpadan nami Lumban Batu, asa saluhut tulang hita. Lumobi nang di hamuna horong ni hulahula nami saluhutna. Hulahula nami Raja Sihite, asa disimun nami hamu raja nami tulang nami Simamora. Bona tulang Pane, bona ni ari Manado. Tulang na robang Purba. Hulahula na marhaha maranggi Simamora, Siburian, hulahula naposo Simanullang, Pakpahan, Raja Gunggung. Asa disimun nami ma hamu saluhutna raja nami. Songon i ma nang di hamu raja ni pamoruon nami. Saluhut dohot simatua ni boru. Di hambirang nami ma hamu amangboru, laho mangurupi hami hulahulamuna marga Purba dison. Lumobi nang di hamu pariban nami na mangalap boru ni raja i, boru Sihite. Asa saluhut tulang hita pariban. Suang songon i ma nang di hamu raja ni natuatua ni huta, raja ni paradaton na ro sian Dolok Sanggul. Asa lehon hamu jo soaramu di jolo na mahundul. Raja paradaton na sian Dolok Sanggul. Gabe, sada hata ma hita. Maksudhu nian ala raja paradaton on, molo di Medan on dison on ma didokna STM. Ingkon sahundulan do hita nian marnatampak dison. Lumobi paradaton na sian Dolok Sanggul. Molo nga songon i ninna rohamu, ias rohamu, mauliate ma, horas ma jala gabe. Antong, ala marnatampak hita dison nuaeng. Asa tung adong angka dos ni roha di hita. Didok hata ni natuatua, tampak do hita, hita do. Tangkas do di hita pomparan ni ompunta na gabe si Raja Purba. Sada do i anggo ompunta si Raja Purba. Alai anak na tolu martubuan marboru Sibulan Batu. Tangkas do taboto marboru i. Nian molo so tarbolu di tingki on, i ma sapomparan ni ompunta Raja Partubuan. Di na roha ni asa molo tolu di tano parserahan on anggi doli, molo sanduduk dangkana sanduduk dangkana. Molo marulaon hahana, manuturi marparsaut ma anggi. Jala i do pangkataion, dohononta di bagasan sadari on. Alai kehebatanna nuaeng dison. Di Tanjung Perahu on, molo dison do hita angka pomparan ni ompunta. Na ro sian Dolok Pasogit, na ro sian Kota Medan, suang songon i na sian Tanjung Merawa. Parjolo ma jo hupasahat hami, baen hamu jo soaramu, dongan tubu na ro sian Dolok Sanggul, baen hamu jo soaramu. Asa tabuka pangkataionta dohot raja ni pamoruonta, Raja Marpaung. Na roha, adong do hata ni halak Dili mandok, ikan sepat, ikan gabus, dan bukan ikan teri. Ikan lele, ikan sepat lebih bagus, jangan bertele-tele. Na roha molo tung pe sada soara sian hamu dongan tubu nami, haha anggi na ro sian Dolok Pasogit. Las ma roha, pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di halak Dili dison, dison hami sian Dolok Pasogit. Dison itu siluatan ya. Mauliate ma, i ma sada pandohan di angka dos ni tahi, dos ni roha na sian Dolok Pasogit ate. Mauliate ma angka amangborungku, nang anggingku angka bapa na ro sian Dolok Pasogit, dipasahat hamu ma nuaeng, ingkon tu hami angka haha doli na adong di tano parserahan on. Jadi songon i ma nang di hita pe na pungu nuaeng dison, lumobi angka haha anggingku na ro hita sian Kota Medan. Asa sada alusta, sada hatanta, asa dapot angka doli na denggan i, di hita pomparan ni ompunta. Baen hamu hatanta jo. Sada ma hatanta, i ma songon i ma, tong mauliate ma. Molo songon i do dos ni roha, i do na dokkon ni nangkin, asa boi hatop. Jadi laos songon i ma, mauliate ma di hamu luluan ni hita na sian bona bosoni pasahat hamu partingkian on tu hami hahaanggimuna na adong di tano parsarangan on. Lumobi ma di hamu hahaanggi nami na dapot nami na di Tanjung Morawa on. Asa tor singkat di na roha. Hamu do na tading dapoton nami di angka dongan tubu nami, hahaanggi nami na adong di Tanjung Morawa on. Nangkin tangkas dibege hamu soara ni hahaangginta na sian bona bosoni, marnida dipasahat tu hita na di tano parserahan on. Jadi laos on nuaeng, tong do na di tano parserahan on do hita nuaeng mardos ni roha. Laos hupasahat hami ma tu hamu hahaanggi nami, haha doli nang anggi doli na di Tanjung Morawa on. Hupasahat hami ma partingkian on, asa las hamu ma mardos ni roha dohot angka dongan tubunta na adong na di Tanjung Morawa on. Kecamatan tangkas do hubege nangkiningan, adong do dison punguan ni ompunta i si Raja Purba di Tanjung Morawa on. Hupasahat ma tu damang, dos ma rohamu angka amang. Mauliate ma. Mauliate ma di hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi, tarlumobi ma na sian bona pasogit. Dibasai hamu rohamuna, nang songon i nang sian tano parserahan on, tong sai di na didapothon hamu na di Tanjung Morawa on. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Alai andor hutambai, asa dipasahat ma do tu dongan tubunta na adong di Tanjung Morawa on. Di hita pomparan ni ompunta Toga Purba na adong di Tanjung Morawa on na gabe. Ia na maniop nipon sian pomparan ni ompunta Pantumpobul siangkangan i. Didok do molo di hahana do ulaon, hahaanggi na dua nai ma na gabe paniroi di ulaon i. Di partingkian on, hupasahat ma jolo tu pomparan ni ompunta parhorbo, laos ho ma manangkokhon tonggi ni bintang Sibulan Batu. Tu pomparan ni ompunta parhorbo, pasahat ma tonggi. Laos ho ma manangkokhon panganon on. Horas ma jala gabe di haha doli nami Pantumpobul. Di hita punguan, dongan tubu parhorbo. Sisada hata ma hita. Oke, oke. Jadi songon i ma di hami, nunga sada roha nami sian pomparan ni ompunta parhorbo. Molo songon hami, hami i, hita na poso dope, siajar dope. Jadi molo hami pasahathon tu hahaanggi doli nami Sibulan Batu, i ma pasahat hami. Sada hata ma hita. Gabe ma jala horas. Tong siulak-ulak tu sihahaanian, sihahaanian ni siukur. Didok ni hata na dua-dua, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo aha pe na mangkanathon angka sipanganonta di bagasan ari on, dos ma rohanta di hita mardongan tubu, alai ndang adong na singkop di na mangulahon di paradaton on, atik boha adong silap. Asa hita masitiro-tiroan, boi daon. I ma pangidoan di hita na mardongan tubu. Jadi mauliate ma di hita. Ala nunga Pangkataion on, hujalo ma i sian pomparan ni ompunta Toga Purba na gabe i, sian na adong i di Tanjung Morawa. Mauliate ma. Jadi, tarsongon i ma di holong ni hulahula nami, na di goar ni parjolo ma, di goar ni parpudi, alai tu raja i, Raja Sihite. Hupasahat hami partingkian asa tiroi hamu ma hami pargellengmuna, raja nami. Sada hata ma hamu saluhutna, ndang na maori sangap ni di hamu sude di holong ni hulahula nami. Mauliate ma. I ma sude dulu, sada hata ma nasida. Oh, ayo. Ai songon nangkin be nangkiningan, ai hatop, asa boi singkat. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Marpaung. Molo hami hulahulamuna marga Purba, nunga rade be amangboru. Gabe horas. Pitu do inna bilang-bilang ni ari, 12 bilang-bilang ni bulan. Pinasahat ma pinggan panungkunan, naeng mangkatai ma nang tu angka hulahula. di Tuhanta. Jadi mangkatai hami tu amangboru. Amangboru, nangkin nunga tung tangkas hami hita. Bosur mangan, sagat do hita manlompan, huhut minum aek sitio-tio pasombu uas, huhut manjalo parjambaran angka tu hapiakanna. Maminta ma Amanta Debata di hamuna amangboru nami Marpaung. Ditambai ma antong di hamuna angka pansamotan. Lam lamam ma antong andor salongonmuna. Lam tio ma mual inumon pangomoanmuna di angka naeng ro. Asa martaboi umsalap sian muna-muna sipasahatonmuna tu hami hula-hulamuna. Alani i hata ni sipanganon ma dohonon nami tu hamu amangboru. Bagot na marhalto ma, dolok do na marrubian. Horas ma hami hula-hulamuna marga Bulan Simangatorong na manganhon i, panimbang ganda ma antong di hamuna amangboru nami. Amangboru, i ma jo saut ni sipanganon amangboru na boi pasahat hami. Laos huhut dison dibaen hamu do amangboru pinggan na hot. Asa hot ma antong i di hundulanna. Jala huhut marisihon juhut na marmiak-miak. Maminta ma Amanta Debata, anggiat ma antong gabe ma niulamuna, nang sinur ma nang pinahanmuna tu angka na naeng ro amangboru. Huhut tusi adong dison napuran tiga. Anggiat ma antong tiar ma antong panggabean, tiar ma antong pansamotan, tumpakon ni Amanta Debata. Asa napuran tano-tano ma inna i, rangging masiranggongan. Badanta do amangboru padao-dao, tandinta i ma masigomgoman. Baru disi amangboru adong dison horas pir. Asa pir ma antong kopi, bahul-bahul ma antong pansalongan. Pir ma antong di amangboru tu saluhutna, luju-luju ma antong di hamuna angka pansamotan. Laos dison amangboru, di batu amangboru tu dison. Ringgit sitio suara na tinompa ni pamarentanta. Alani i amangboru, martangiang ma hita tu Amanta Debata. Ditambai ma di hamuna angka panggabean, ditambai ma di hamuna angka pansamotan, ditambai ma di hamuna angka simanjujung bangka. Ditambai ma antong di hamuna angka na uli na denggan amangboru. Sinur ma pinahanmuna, gabe ma niulamuna. Alani i amangboru, didok ni angka na natuatua amangboru, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, tung marboa-boa ma tangkas amangboru, tung marboa-boa. Sumput i amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni hula-hula nami marga Purba. Di na manungkun ma tutu raja i tu hata ni sipanganon. Raja nami, ndang na sagat dope hamu. Ale raja nami, ndang na manggolip hami di sibaenon. Molo tung pe manggolip hami raja nami, tarida ma na manggolip. Asa adong di ari-ari na mangihut na gabe pasahaton hami sipanganon na tabo, sipalas roha ni raja nami, hamu raja nami, hula-hula nami marga Purba. Molo tung songon i pe sipanganon i, na boi tarbaen hami raja nami, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, tintin ma inna na tinompa, horu ma inna sipasahaton. Molo tung songon i pe na boi sipanganon, na boi pasahaton nami palas roha ni hamu raja ni hula-hula nami, Amanta Debata ma manggohi anggo pasu-pasu. Molo hata ni sipanganon, sinangkinan raja nami, panggabean parhorasan do. Mauliate ma amangboru, panggabean parhorasan dope amangboru. Alai amangboru, adong so manangkasi dope hami amangboru. Nangkin amangboru, tangkas do dipasahat hami tu hamuna dengke na mokmok. Mokmok ma antong pamatangmuna, di hamu angka na mardongan tubu, parlobei ma di hatubuan bolon, ma antong dengke na so sadia i. Dengke sahat, sahat ma antong panggabean, sahat ma antong parhorasan. Asi roha ni Amanta Debata, ditambai di hamuna angka tamba ni manuk di hamu amangboru nami. Dengke tio, lam tio ma antong mual tahomu, lam lomak andor salongonmuna di angka na naeng ro, tamba-tamba di angka manuk dipasahat Amanta Debata tu hamu amangboru. Dengke simudur-mudur, anggiat ma antong mudur ma hamu tu toruan. Tarlumobi ma di hamu angka na marhahamaranggi na mardongan tubu, di angka na naeng ro amangboru. Amangboru, hata ni dengke pasahaton nami tu hamuna, hata sititi ma na sigompa, sigolang-golang ma antong pangarahutna. Tung songon i pe amangboru, na boi pasahat hami dengke na boi mantan do sude, sai godang ma nang pinasuna. Asa didok ni natuatua na amangboru, asa tangkas i uju Angkola, tangkas ma antong uju Purba. Asa tangkas ma antong hamuna maduma, umtangkasan ma antong hamu mamora. Di sangkut ni panggabean parhorasan amangboru, tu tangkasna, tu tangkas ma amangborungku marboa-boa. Siboan boti hami amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Na manangkasi marhata tubu raja ni hulahula nami. Andorang so hutangkasi nami tutu di angka panggabean parhorasan. Nangkiningan naung hupangan hami dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat di bibir daina, di tolonan na maiathon tabona. Disi ma nang asumna, disi ma nang sirana, laos disi ma nang tonggina. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua: Bagot na ma na marhalto, dolok ma marrobean. Horas ma hami pargaleonmuna, horas ma manganhon dengke na pinasahatmuna raja nami. Amanta Debata ma na mangalehon pasupasu. Ia tangkas do hita Purba, tangkas do hita Angkola, tangkas ma hita maduma, tumangkasan ma na mamora. Na manangkasi ma tutu di hamu raja ni hulahula nami, apala di ulaonta sadari on. I ma tutu raja nami. Lambat ninna adong pinaimana, hatop ninna adong manniatuna. Di na laho hami di ariari na salpu mandapothon raja i tu hami raja i tu Simarmata. Las disi ma hami raja nami, nunga hupasahat hami songon batu ni sulap tu raja i. Las alani do sadari on huontang hami hamu raja nami, apala di ulaonta sadari on. Las di sadari on ma hami pasahathon adat na gok ma tu raja i, pasahat sulangsulang. I ma sitangkasna, i ma sigabena raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Sadari on ma hami hamuna pasahathon sulangsulang pahompu marga Marpaung tu marga Purba di bagasan on. Mauliate ma amangboru, pitu ma lili nami, paualu sungguhan nami. Ganup ma tangkas masuk hamuna sulangsulang pahompu di bagasan tingki on, adong hamuna na gabe mangluhu angka hajut nami. On pe amangboru. Alani di hita na mardongan tubu, boaboa ni amangborunta Marpaung na pasahathon sulangsulang pahompu do nasida di bagasan tingki on. I ma boaboa ni hita na mardongan tubu, tarlumobi ma di tulang nami Sihite, dohot di sude dongan tulang nami, di hulahula nami Simanjuntak Sasutoru. I ma boaboa ni pamoruonta raja ni hulahula nami, na pasahathon sulangsulang pahompu do nasida di bagasan sadari on. Mauliate ma. On pe amangboru. Alani amangboru, molo songon tung na ala sulangsulang pahompu do amangboru di bagasan tingki on amangboru. Gabe ma nian amangborungku batu ni sulang i punggungna amangboru. Gabe tulang. Boha tulang. Langsung ma pahompumuna tu tulang nami pasahat ate. Gabe ma, gabe, gabe. Jolomuna do pasahat on tulang. Dos rohanta amangboru. Ala sulangsulang pahompu do amangboru. Dos ma rohanta, langsung ma tu na mangkasuhuthon. Molo pe nunga gabe ganti ni amang nami dongan di nami dison, na i pe manjalo, tong ma ni amangboru. Mana si Onel tadi? Onel. Onel. Cepat, cepat. Si Onel mana? Sini, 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 sini. Salam lah. Salam. Semua. Amangboru. Jadi amangboru, di sinampang na badia ma amangboru ate. Baen amangboru tu ma jolo tu paraman. Oh, ala dok amangboru, duruk ina badang mangihut do na uratna. Molo nunga manjalo suhut, patuhut ma tong angka parsigaunna amangboru. Tontu kandung komba langsung. Oh, lehos. Jadi mauliate torus ma amangboru. Unang dia, anu, mangkatai itu anak tu. Iyo. Tangkas ma tu masalah sude tinggal di son. Oh. Paraman tu, Pak. Tu paraman. Paraman. Simandokkon. Simandokkon. Tulang, tulang, tulang sini. Pariban. Pariban ni na muli, pariban ni na silampaonku. Jaga hamu mandok di hamu. Ido. Jadi ido amangboru. Jadi naeng hudok botoan i angka di torning ni angka di turta di angka hita mardongan tubu. Oke, di ho pasahat ma partingkian tubu. Mauliate ma Bapak Tua, Bapak Tua Tua Saroha, dipasahat Bapak Tua partingkian on, jadi sudah dapat partingkian Bapak Tua. Pas tu sampai dong ni, alasan berapa suhu. Ada dong betul, na langsung berapa suhu, ya kan masih sekarang dong. Kurang ma anggi, na dihatai, kali berapa suhu, jauh dari panguranta, songon i pangkataionta, tu angka suhusuna i ma, tontu ma dong angka pangkataion. Bama, ale na singkat-singkat i ma, Bama. Mauliate ma, Amang Rudi. Jadi, dison ma, Amang Rudi, molo tung pe sian Sumolo. Jala i tung kan dope tadon dison ma, Amang Rudi. Jadi, Sumolo ma, Amang Rudi. Gabe, Amang, gabe. Yang paling jauh dohonon, Gabe, gabe. Tua-tua. Jadi, alani, Amang Guru, masa akhir satu pariban, ya. Saudara itu turunan, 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 turunan. Pertama itu nak sabar naik. Oke, Amang Guru. Gabe, gabe. Gabe, gabe. Oh, no. Turunan sada. Boleh, tahu. Turunan sada, turunan dua, turunan tolu, turunan opat, turunan lima. Satu dia loh. Turunan onom. Nunga be? Suhut dua. Anak manjae. Sitomi, Sitomi. Nunga? Baru, Parorot, Parorot. Anggi ni tulang. Nunga? Baru saya tu Paraman Purbo. Jadi, songon i, asa bulus, keris pe, amang boru kan. Baik ma tu suhut, tu anggi, anggi ni sijalo pe suhut. Dohot amang ni sijalo Simandongkon. Simandongkon sada dua suhut. Ada kan? Baru muse tu Baru muse tu sada suhut dua, sada paraman. Abang. Abang ni Paraman. Pak Tommy, Pak Tommy. Pak, Pak. Yon. Haha anggi ni si Dalo Pariban. Na tusi CS sude sahat ro ni Handoko. Sahat ro ni si Pake. Bisa nama main, 12 naik, 12 naik, 12 naik. 12 naik. Jalo hamu ma. Beda itu. Sude do i, mulai ise na si Dalo Pariban i. Mulai i do na puli. Mulai sian i ma sahat ro ni Sepa. Sude hamu ito da. Bilang i cukup do na puli. Baru tu haha anggi ni si Dalo Tiruan, si Dalo Tiruan sada. Piga na hamu, Amang? Tiruan sude. Tiruan nono, paling ma 25 na. Tiruan nono. Asa dapot di roha ni amangborunta, dapot nang di hita uli. Nian patangi-tangi nang panjouon i, saparokot pe nang adong dope. Jadi, alai maksud ni amangborunta disi, ala adong do annon, nangkin nang pardadeon didok ho. Asi ma, ala sulak-sulak rohangku. Ya. Boi annon na sada basa ni amangborunta ma. Hera piga nai ma. Sian bona pasogit. Na so dapot dope asa basa ni amangborunta. Tadi maksud ni amangborunta. Annon digoreng ho sada-sada, adong na lupa ho, ho tutu annon. Tumagon ma so, pasahat ma na songon na sian bona pasogit i ma, asa pasahat amangborunta, aturhon ma annon, ise na so targoda ho, dapotan. Sada-sada do digora ho adong na tadi, gabe sala ho, i do na adong amang natuatua. Sekali. Sekali. Jadi begitu nah, karena Tu boru ni, boru, bere dohot ibebere ni hasuhuton, sude hamuna, dohot bere dohot. Boru, bere, ibebere ni si Dalo Tiruan, sude. Jadi, di dalam roha ini masih kita tes. Ahu do parsangkolan tulang na so hata-hatai na di huta. Jadi sian angka na so dapotan tu hana muse. Jadi songon i do di hamu raja paradaton. Sude hamu, sude hita, Boasa parsangkolan ma tulang? Sian pake ni ma. I ma paradaton Huta Tua, Lumban Matio, Lumban Sampe, dohot Sosok Simbolon. Marompu-ompu, marama-ama dohot panggonopina sude. Jalo, jalo, sude. Amuha. Gabe. Boru na niabing sian Pagaran Dari. Piga, piga tadi on? Tolu, tolu, tolu. Opat. Boru na niabing sian Pagaran Dari. Jalo ma, jalo. Sian Huta Tua. Santabi tulang. Hita na mangkatai di Dusun, kan asli na mangkatai 20 hali panjodohan. Pasahaton nai ma parsambungan paket i do. Angka na so dapotan i, on ma pasahaton nai ma di ulaonmuna. Ai, on ma di ulaonmuna. Ya, ma. Gabe, nah, di kosta. Gabe ma jala horas. Pasahat ma tu donganmuna i, bere tu na tadi murah. Iya. Jadi, mauliate ma di hamu, haha hita ro sian bona pasogit. Tarsongon i do, angka bapa. Di tano parsirangan on, songon i nama dibaen. Sai 20 hali manjou, pintor di angka panandaion partubuan i nama. Di angka na hurang lobi ma songon i ma. Jadi, songon i do. Nang di hamu angka boru nami, lumobi angka iboto nami. Na sian bona pasogit tarlumobi, dohot di angka panearan. So tung salah sangka do ate. Na so tarjou, jalo hamu tu Bapak Sialu. Nga disi sude. So tung adong songon pingkiranmu. Au ndang dijou. Ompungku ndang dijou. Simatuaku ndang dijou. Na manghemat partingkian do angka inanda. Jalo hamu do tu Bapak Sialu. Singkop ma sude sahat ma nangkin. Songon na nidok ni tu pangkudori. Sahat ma sude ma sahat i. Alai manangkasi do nai. Boha, Raja Doli. Memang biasa do i molo tu tulang, sijalo ni tulang, tu indo. Pasahaton hami. Boha sian tulang, Simamora. Sahat tu hulahula naposo. Sian paket i do dihatai hamu? Iya, iya. Nah, anggi dolingku do suku Jomangol. Yang Jomangol, pasti Jomangol i do. I do. Molo tulang Sihite Manggora, alai Simamora sahat tu hulahula naposo. Songon dia pangkataionmuna, sian paket i do i. Jadi i do rasa persepsi atau ala somal molo di tano parsirangan, sian paket i nama tu tulang sahat tu hulahula naposo. Sian tulang, tulang Simamora. Anggo Sihite sijalo be tulang, sahat do nomi tu nasida. I do asa salah. Jadi, mauliate ma di. Molo sesuai dengan kita, oke. Molo tulang, tangkas dia. Iya, tulang Sihite. Alai molo hulahula, sian angka panggabean. Tangkas dia. Molo tung pe sian, katakanlah tidak saya kumpulkan, las molo di dalam kantor, kita tidak. Jala songon i do tulang pangkataionta na di songon i. Jadi, masih tertangkas do Bapak da. Hurang adong, adong annon ma angka na hurang lobi, i do so patangkas amangboru. Jadi songon i ma, ala sahat ma nuaeng amangboru. Tulang so sahat tu hulahula nami. Tulang ni parumaenmu. Songon na didok hami nangkin tarompa. Annon tu di Tanjung Marahu pasahat tu tulang on. Na sian Medan ma piga hita dison. Ndang pola digorai sada-sada. Boru, bere, bere, piga hita na sian Medan. Pak Winda, ha? 20, on ma bagi molo hurang tanggung jawab da. Pasahat amangboru 20. Tangkas ma i amangboru. Hami sitoho-toho do hami. Boha ma hami angka Purba, parhosa Purba, ndang pola targabus. Molo didok 20, baen 20. Parhosa Purba do hami. Pasahat do nama muda, na hita na sian Medan. Molo Tanjung Marawa, molo Tanjung Marawa. Jala diboto-botongku do i, angka hulahula, na sian Medan tanda ho do sude angka namboru paribanmu. Jalo, Bapa, jalo hamu, dos rohamu. Atur hamu i na sian Medan. Angka borunta da, molo hurang, jalo tu Tuhanta. Tu Tuhanta jalo molo hurang. Jadi songon i ma molo na sian Medan, boru, bere, ibebere. Hupasahat ma tu hamu dongan tubu nami na di Tanjung Marawa on. Mauliate ma di dongan tubu nami. Andorang so hujalo dope sian pomparan ni ompu nami Toga Purba na Tanjung Marawa on, jumolo jo pasahat hamuna punguan ni Purba sektor 1 dohot kecamatan. Sektor 1. Sektor 1 dohot kecamatan. Tor lea pi, lea pi tu si. I do. Ale hande utok bere kong sugu. Jadi diboto ho do lebar kong. Oleh. Diboto ho do KK ni punguanta son. 350 KK. Diboto ho do pasti ampe di bonatan i. Jadi, boha ma baenonmu asa ganup sude si 350 KK i, paham ma sude? 35 ma lea. Molo boi, les marbangan pasahathon. Sumpah. Las malam tulang. Nah, iya, Mak. Betul, itu semua terjadi. Oh, tambah. Jadi, tarsongon i ma molo manandaion di hita na mardongan tubu na adong di Tanjung Marawa on. Jadi, tapasahat ma horas, anggo sian Kota Medan masingkop, sian Bona Pasogit masingkop. Tu hulahulanta ma ate. Langsung ma pasahat na, apa? Jadi, di hamuna raja i, Raja Sihite. Partingkian on, hupasahat hami ma tu hamuna raja nami, asa jalo hamu ma na hombar na di hataan na dolok sanggup raja nami. Jadi di hita, saat kita dua pakai dua puluh berkasih itu. Jadi, Ya, ya. Ompu Mas Karongan. Ompu Mangide. Ompu Sirot. Ya, ya. Ompu Sirot. Baen hamu do tu boru nami. Boru. Boru nami. Boru na tolu i na opat i. Boru nami si boru na tolu. Oh, ya. Burju ni tulang i da. Pakainya apa? Jadi, Hurasa anggo di panandean amangboru, Maher. Baen amangborungku ma jolo on anak kesayangan nami do ninna. Lumbar tamu-tamu, anggo di Purba Lumban Batu. Baen hamu jo tu dongan sipaling nami Lumban Batu. Dohot boru nami. Boru. Itu nasida. Iya, nanti bawa si bona i. Lumban Batu. Lumban Batu. Jalo ma, jalo ma, jalo ma. Oke. Ya. Boha, adong dope? Molo panandean hurasa nunga be. Oh, sudah kembali. Oke, oke. Baen amangboru ma sian. Kalau parsuhian, Bapak? Oh, amangboru, parsuhian i ma parjolo. Oh, na jual juga. 100. 100. Sakali boras, 150. 150. Sakali boras. Ada. Dapat betul-betul. Ada. Siapa ada? Ada. Siapa ada? Oh. Siapa ada? Benda Purba i sudah tulang na dia. Oh. Naung beda, naung marga na asing Purba i. Bapak, serabi manis ni, Pak. Serabi manis. Langsung ma jalan tol, ate, amangboru, ate. Jalan tol ma. Jadi ala adong dope anggo parsuhian, asi ingkon be kamangan, ate. Holan i do, kasih do kan. Jadi di rohangku tu titik marangkup ma na, amangboru.